Xefe bankada Fretilin, Francisco Branco, husu líder partidu polítiku hotu atu umildade hodi labele lori figura no istória luta ba konsolidasaun. Libertasaun ita-nia pátria ne'e la'ós depende de ema ida rua de'it. Tuir Francisco Branco, la'ós ema ida rua de'it mak luta ba independénsia, maibé timoroan tomak sente sofre durante okupasaun Indonézia to'o hetan independénsia. Ita líderes polítikus sira tenke iha umildade. Umildade katak rekoñesimentu ba luta ba independénsia, ba ita-nia rain, libertasaun ita-nia pátria ne'e la'ós depende de ema ida rua de'it. Fatór determinante boot liu mak povu ne'e. Se povu ne'e la iha, nein líder ida iha, nein ita hetan buat ida. Povu ne'e mak fatór determinante, i tanba Fretilin nia aliansa permanente mak povu. Agora, daudaun hotu-hotu iha halo aliadus, partidus, maibé barak, maibé ami prinsípiu ne'e, aliadu boot liu permanente mak povu. Ne'ebé ko'alia, kuandu haluha an tiha dehan katak ita mesak de'it ne'e, ne'e hanoin ita sente arrogante liu. Arrogante, katak ita mesak de'it maka konsege liberta ita-nia rai. Líder Komité Sentrál Fretilin ne'e konsidera katak eleisaun antesipada mosu la'ós tanba kulpa Fretilin nian, maibé tanba partidu opozisaun sira iha lejizlatura dahaat ne'ebé mak kria kondisaun. Hatán ba ne'e, deputadu bankada PLP Fidelis Magalhães klarifika, AMP iha konsolidasaun ko'alia duni kona-ba lideransa, tanba AMP kompletu ho lideransa no programa ne'ebé di'ak. Programa ne'e ita hotu bele halo i bele halo ho fasil. Maibé importante mak tenke iha lideransa ida ne'ebé di'ak, ida ne'ebé bele halo programa ne'ebé di'ak. I no mós implementa programa ne'e ho di'ak. Tanba atu halo programa ne'ebé di'ak, segredu mak ne'e. Programa ne'e tenke mai husi ita-nia povu, i bele responde ba ita-nia povu ninia difikuldades loroloron nian, i no mós bele hatene i refleta sira-nia mehi i aspirasoens ba futuru. Tanba ida-ne'e maka tenke iha lideransa ne'ebé di'ak, tanba só lideransa ne'ebé mak di'ak maka bele rona ita-nia povu nia dezafius moris loroloron nian, i depois transforma povu ninia dezafius ou sira-nia mehi sira-ne'e sai iha programa, i depois programa ne'e fó fila fali ba iha povu iha forma programa ba governasaun. Ne'ebé AMP iha programa. AMP nia programa iha tempu badak sei divulga ba ita-boot sira, tanba faze ida agora ne'e faze konsolidasaun. Faze konsolidasaun atu hametin lai, atu hametin partidu sira ninian solidez, servisu hamutuk, i depois iha ne'e maka foin tama iha faze programa wainhira tempu kampaña eleitorál ne'ebé sei mai, ke hahú iha dia 10 de abril. Tuir Vise-Prezidente PLP ne'e, konsolidasaun la'ós atu ko'alia programa, maibé atu konsolida militante nia militante sira. Fátima Pereira, Hélio Gaio, GMN.